Pathian nih fanu pathum le fapa pakhat a ka pek i ka fale upa pathum hi an pathum tein an piangthar dih cang. Upa bik hi kum 12, a vun changtu hi kum 10, a vun changtu kum 8 si. An pathum in an piangthar. A hniang bik tu cu kum 6 si i zei bu a hngal lo i na piangthar maw kan tin ai ka pa ke cu ka piangthar lo tiah a ti. Anih cu a ngakchiat deuh rih caah biachim awk a ṭha deuh lo i pali lakah hin pathum an piangthar cang. A piangtharmi lak i a hniang bik nu te hi an nu he kan i cuhmi cu a nu nih keimah thawngṭha chimnak in a piangthar a ti. Kei nih a si ngaingai maw, keimah ka si lo maw ka ti. Ka fapa te tu hi cu keimah thawngṭha chimnak bak in a piangthar i kai uar ning hi khuaruahhar taktak a si. Ka fale ka timi hna cu cathiamnak in pianthar ka duh deuh ka ti hna. Cu ka ti tikah cathiam a biapi lo ka ti lo. Cathiam a biapi ve ko nain zeidah na duh deuh tiah thim awk khi ṭha sehlaw cathiam nakin pianthar kai thim deuh lai. Muidawhnak zong in pianthar kai thim deuh lai. Ngandamnak zong in pianthar, zeizong vialte nakin pianthar hi a biapi cem. Laitlang ah ka chim tawnmi cu ka fale hi ramdang ah siangkai ding si sehlaw ka fale siangkainak i ka duh lo cem bik hnga dingmi cu US a si tiah ka ti. Na kaiter khawh hna lai maw ka ti law kan leh laimi cu ka kaiter khawh khe ka kaiter kho khe hna lai lo. Sinain ka kaiter khawh hna lo zongah nan US i ka fale pawl siangkaiter ding lu ah ka duh lo. Zeiruang dah ka duh lo? Nan nun ka zoh ah hin duh a nunnak pakhat hmanh ka hmu lo. Kei Mirang ka hawile cu Khrihfa innchungkhar ṭha an si. An fale hi public school ah a kaimi an um lo. Home school lawng te an kai dih. Siang an kai lo. An inn ah nu le an pa nih caan chim hna. Ka vun chim duhmi cu nannih zong siang kai hlah ka tinak kha si loin siang nan kai ah hau ko nain nan school nan sianginn i nan life ai dawh lo ning kong kha langhter ka duhmi si. Kum 18 nan va tlin cun nan kut cu nan vai tlai, text message cu nan vai ko de, nan kut tlaihnak cu nan vai tuah. Kum 18 nan tlin hi sual tuahnak license ngah ni ma nan rel? Zoh, kum 18 nan tlin hin inn dang cu nan va chuak thul ve lai. Nan dun kum ka tling cang, ka pa ka cungah nawl na ngei ti lo. Khoika Bible ah dah na hmuh? Fale hna, pa le nu le tangah nan i dor i dor zungzal ding a si. Ka kong ka chim siah cun upa pi ka si hnuah ka pa hi a thih lai te tiang hi ka pa nawlngeihnak tang peng ah ka um. Ka tlun ah ka pa ka tlung cang na dam maw ka ti. Leng ka chuah lai ka pa ka leng lai ka ti. Ka len lai ah a kut ka tlaih. Ka chuak ka ṭin in ka pa kha ka chawnh hmasa bik. Nannih Mirang ram i a ṭhangmi ngakchia thatham cu kum 18 tham cun mithla fate pe nan si ko cu. Nan design hi mithla fate nan i dannak pakhat hmanh um lo. Nan acting, nan bia, nan thilhruk, nan puan ei, nan mentality, nan khuaruah ning. Nai tel lo ahcun Pathian rak thangṭhat.